Azul merra fell-awen, kunwi, kunti i d-iqqimen yid-neɣ. Nessaram d akken ad nesɛeddi lewqat igerrzen am akken nuɣ tanumi. Ameslay ad yili ɣef wayen yeɛnan tayri n dayem, tayri n Sidi Ṛebbi, leḥmala i d-ibeggen i yemdanen s umata. Ad d-iniɣ d akken Sidi Ṛebbi yemmekta-d amdan, ɣas akken amdan yettu bab igenwan, yettu win i t-id-ixelqen. Iruḥ iḍaɛ, am akken i t-id-nenna di twilin iɛeddan, di lemtel i d-yefka Sidna Ɛisa Lmasiḥ, am uqcic iḍaɛen. Nekni nella yakk d dderya iḍaɛen n Sidi Ṛebbi, lameɛna Sidi Ṛebbi yesteqsa-d ɣur-neɣ, yerra-yaɣ-d ɣer wexxam-is. Ihi, ay atmaten, nessarem d akken tayri n dayem ad d-tili di lmeɛǧub-nwen, akk d inebgi-nneɣ, Dda Ɛebdennur, ad as-iniɣ ɛeslama-inek a Dda Ɛebdennur. Ɛeslama-inek a Karim, ad s-nini ɛeslama-nsen i leḥbab merra i d-yusan akken ad ɛicen yid-neɣ tadwilt-agi. Amin. Amin. Ihi, ay atmaten, Dda Ɛebdennur d aqeddac n Sidi Ṛebbi, d aselmad n wawal n Sidi Ṛebbi, d win, ad d-iniɣ aṭas deg-wen i t-yessnen, smeḥsisen-as yakan ɣur-s azal n 18 iseggasen aya, netta di ṛṛadyu, Awal n Tudert, d ayen swayes ẓran aṭas gar-awen. Ass-agi yusa-d i wakken ad aɣ-d-yemmeslay ɣef wayen yeɛnan lemtul n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Uqbel ad nebdu ameslay akked Dda Ɛebdennur, ad wen-d-nessuter i wakken ad aɣ-d-tessiwlem, ad aɣ-d-tarum tibratin. Nekkni newjed ad wen-d-nceggeɛ Linǧil s tutlayt n teqbaylit, s tutlayt n taɛrabt, n tefransist, neɣ n teglizit, neɣ s lluɣa i wen yehwan. Arut-aɣ-d kan, fket-aɣ-d daɣen isteqsiyen-nwen. Newjed daɣen, nesɛa akka DVD-yat i nezmer ad awen-d-nceggeɛ ɣef wayen yeɛnan amezruy n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ihi, ad d-uɣaleɣ arma d Dda Ɛebdennur. Awal yid-k d ṛṛeḥma. Nessaram d akken ass-agi ad nemmeslay, yeɛni, ɣef wayen yeɛnan lemtel i d-yefka Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ɣef lemtel n llamba, neɣ lemtel n teftilt. Lmeṣbaḥ. Voilà. Tzemreḍ a Karim balak ad aɣ-d-teɣreḍ di kra di tseddarin-agi, i ɣ-d-yehder ɣef tafat. Akka, lemtel n tafat neɣ lemtel n teftilt. Sidna Ɛisa yenna: "Yiwen ur iceɛɛel taftilt i wakken ad tt-iɣumm s lḥila neɣ ad tt-yessers ddaw n wusu. Lameɛna, ad tt-yessers ɣef lmeṣbaḥ i wakken kra n win ara d-ikecmen ad iwali tafat. Kra n wayen yeffren ad d-iban, kra n wayen yellan di ṭṭlam ad t-id-tesban tafat. Ɛasset iman-nwen ihi ɣef wayen i tsellem, axaṭer win i iḥerrzen ayen yesɛa ad s-nernu, ma d win ur nḥerrez ara ad s-yettwakkes ula d ayen i iɣil yesɛa-t." D wagi i d lemtel n tafat, lemtel n teftilt i d-yefka Sidna Ɛisa i yinelmaden-is. Dda Ɛebdennur, yeɛni, ad aɣ-d-tiniḍ acu n lḥikma, acu, ad d-iniɣ lekyasa i nezmer ad d-nessekles, i nezmer ad d-nekkes deg wayen akka i d-neɣra di lemtel-agi. Lemtel-agi n Sidna Ɛisa i aɣ-d-yewwi ɣef lmeṣbaḥ n tafat, llant deg-s tlata n tseddarin, meɛna mkul yiwet d agerruj n lemɛani i yellan deg wawal n Sidna Ɛisa. Netta, imi d-yehder s tafat, ad naf Nnbi Dawed, netta iɛacen s 1000 n sna uqbel ad d-ikcem Lmasiḥ Sidna Ɛisa ɣer ddunit s ṣṣifa n bnadem. Imeslay-d ɣef tafat-agi. D acu yenna? Yenna: "Ya Ṛebbi, awal-ik d lmeṣbaḥ zdat uḍar-iw, yis-i walaɣ abrid-iw." Yeɛni d tafat, qbel ad qeddmeɣ aḍar-iw, walaɣ yakan tafat, amek ara dduɣ. Yenna: "Ya Ṛebbi, awal-ik d lmeṣbaḥ n tafat zdat uḍar-iw, yis-i walaɣ abrid-iw." Lmasiḥ Sidna Ɛisa s yiman-is yenna: "Nekk d tafat n ddunit." Iban belli kan ddunit d ṭṭlam i yellan deg-s. Acḥal ma twaliḍ lɣaci leḥḥun di ddunit, ɣlin, ɣlin di nndama di kul tamsalt. Nndama. Llant teswiɛin d nndama, xas yendem bnadem ur yettaf ara amek ara idawi iman-is. Ddunit d amḍiq n ṭṭlam, Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d d tafat, yenna: "Nekk d tafat n ddunit." Dagi ihḍer-d ɣef tafat. Xaṭer mi ara nemyagar nekni d Sidna Ɛisa, mi ara d-nas ɣer Sidna Ɛisa, ad nẓer iman-nneɣ belli nusa-d ɣer tafat. Ad nẓer iman-nneɣ belli neffeɣ-d si ṭṭlam, nekcem-d ɣer tafat. Di lemtel-agi n lmeṣbaḥ i d-yewwi, yenna ulac win ay yessiɣen lmeṣbaḥ ad t-yerr ar ddaw wusu neɣ ad t-yerr, ad t-iɣum ar wanda ur yettfeǧǧiǧ ara. Yenna meɛna lmeṣbaḥ neɣ tafat ad ters ɣef lmeṣbaḥ-ines ilaqen akken ad tfeǧǧeǧ. Nezmer ad nini awal n Sidna Ɛisa d awal n Ṛebbi, d win i d tafat. Ya Ṛebbi, awal-ik d lmeṣbaḥ n tafat zdat uḍar-iw, i yenna Nnbi Dawed. Awal-ik d lmeṣbaḥ n tafat. Ass-agi, mi ara d-nas ɣer Sidna Ɛisa, nusa-d ɣer tafat. Tafat-agi yettfeǧǧiǧen deg-neɣ, neɣ nessekcem-d Sidna Ɛisa ɣer wexxam-nneɣ, d lmeṣbaḥ n tafat ay d-nessekcem. Mačči ad t-neffer, ad t-nerr ar daxel usenduq anda ur d-yettban ara, meɛna inna ad yers ɣef lmeṣbaḥ-ines tafat-nni iceɛlen, am akken ad nini tacemmaɛt iceɛlen ad ters ɣef lmeṣbaḥ akken ad tfeǧǧeǧ. Inna kra n wid, kra n wid ad d-ikecmen ad walin tafat-agi. Ad d-awiɣ yiwen lemtel, nekkini yekteb-iyi tabrat yiwen, yenna-k aql-i d amasiḥi. Yenna-k meɛna ur zmireɣ ad d-iniɣ i medden belli d amasiḥi, yenna-k axaṭer ad sen-d-iniɣ deg uxxam, yenna-k ad terwi lḥala fell-i. Akka, llan aṭas i yettɛicin lḥala am ta. Nniɣ-as ur ttaggad ara. Nniɣ-as bla ma tenniḍ-d kečč. Bla ma tenniḍ-d. Axaṭer tafat n Lmasiḥ ad tebdu tettfeǧǧiǧ di tfekka-inek, tettfeǧǧiǧ di ṭṭbiɛa-inek, tettfeǧǧiǧ di lxedma-inek, tettfeǧǧiǧ di leḥmala-inek, kulci deg ad ibeddel, ad yettfeǧǧiǧ am tafat. Atan akka ɛeqlen ad k-inin, d acu-t akka, acu-t akka i ibeddlen deg? Akken i teḍra. Inna-k lliɣ d lɛebd, yeɛni tewwi lhawa n ddunit. Inna-k kecmeɣ-d Lmasiḥ, inna-k wehmen deg-i deg uxxam, nnan d acu-t akka lḥal-agi ibeddlen deg? Kulci ibeddel lxir. Tafat n Lmasiḥ ters ɣef lmeṣbaḥ, tebda tettfeǧǧiǧ deg uxxam. At wexxam merra walan tafat-agi am wakken yura di tseddart-agi. Inna i wakken wid akk ara d-ikecmen ad walin tafat-agi tettfeǧǧiǧ. D tafat n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yeɛni deg-s lmeɛna tameqqrant. Mi ikemmel deg wawal-is, mi ikemmel yenna wid akk ay ikecmen s axxam ad walin tafat. Anda tekcem tafat n Sidna Ɛisa. Yenna ulac d acu yeqqimen yeffer, ur d-yettban ara. Tafat n Lmasiḥ Sidna Ɛisa, mi ara d-tekcem ɣer tudert n bnadem, ad tfeǧǧeǧ. Ayen akk yellan yeffer, ad d-iban merra, ad d-iban. Acuɣer ass-agi llan igad ur nḥemmel ara tafat n Sidna Ɛisa? Awal n Lmasiḥ yenna-t-id di Yuḥenna i yura wakka. Yenna-k igad iḥemmel ad ɛicen di ṭṭlam, axaṭer lexdayem-nsen diri-t, ttagaden tafat-agi, ur tt-qebblen ara. Xaṭer ma akka yenna, ayen akk yellan yeffer ad d-iban. Bnadem tettbeddil tudert-is. Bnadem ur nebɣi ara ad yeffer ddnub-is, ad tbeddel tudert-is. Ad d-iban d lmeṣbaḥ yettfeǧǧiǧen ula d netta. Ɣef akka ikemmel yenna di tseddart tis 18, yenna: "Ḥadret iman-nwen i wayen i tesmeḥsisem. Ḥadret iman-nwen ɣef wayen ay tsellem." Lmeɛna n wakka mačči ad tilim am lbir-nni ur nesɛi ara aɣummu, ayen akk ad d-yawi waḍu ad ikcem ɣer daxel, iqbel-it. Ala, ḥadret iman-nwen i wayen i tesmeḥsisem. Xaṭer tafat-agi, ma d tinna n ṣṣeḥ i d-ikecmen, ad wen-tefk tikciwin. Tafat n Sidna Ɛisa tettak tikciwin. D tidet. Yeɛni tafat n Sidna Ɛisa d awal-is. Ɣur-k awal ad d-tiniḍ a gma Karim? Tura, mi d-tbedreḍ ɣef tafat, Sidna Ɛisa yenna-d: "S wakka ara ken-ɛeqlen belli d inelmaden-iw ay tellam, belli aql-iken d imasiḥiyen." Yeɛni, d acu i yebɣa ad d-yini? D acu i yebɣa ad d-yini? D wagi. Tafat yellan d awal n Sidna Ɛisa tettak tikciwin. D acu i tettak tamezwarut? Tettak tudert idumen, tagi tban. Tettak tudert i d-yettbegginen tikli deg ubrid n lxir n Sidna Ɛisa. Tettak tudert d-yettbegginen belli bnadem yettwaqbel ɣer uxxam n Baba Ṛebbi. Kulci deg-s ibeddel. Inna daɣen akka ad ken-ɛeqlen lɣaci belli d inelmaden-iw ay tellam. Ɣef akka i yenna dagi, ḥadret iman-nwen ɣef wayen i tesmeḥsisem. Mačči mkul win ad d-yawin awal ad tqeblem. Meɛna qeblet awal yettfeǧǧiǧen. Awal i s ara ken-ɛeqlen, am akken yenna Sidna Ɛisa, yenna ad ken-ɛeqlen d inelmaden-iw. Deg wacu ad d-iban ccɣel akka am wagi? Awal, nehḍer-d nekk yid-k waqila ɣef wawal-agi yakan, ɣef leḥmala. Axaṭer nnuba-agi isem-is tayri n dayem. Alors yuklal ad nebder leḥmala daɣen. Alors ɣef leḥmala, imi yenna Lmasiḥ Sidna Ɛisa ad tḥemmlem ula d wid i ken-ikerhen, iɛdawen-nwen. Voilà. Yella win izemren? Ulac win izemren. Ad tḥemmleḍ win i k-ikerhen, ad tḥemmleḍ win i k-ixedmen ccer. Meɛna, ma tekcem-ik tafat-agi n Sidna Ɛisa, ṭṭlam yeffeɣ. Mi ara yeffeɣ ṭṭlam di tudert n bnadem, deg wul n bnadem, lkerh yeffeɣ. Nehder-d seg lina, nekk yid-k, ma tecfiḍ ɣef tjeǧǧigt. Ma testeɛṣreḍ, txedmeḍ-as lbaṭel i ujeǧǧig, tajeǧǧigt. Tɛeṣreḍ-tt, acu ad d-tefk? Ayen yellan deg-s, d acu yellan deg-s? Wagi yezmer ad yili d lemtel, yeɛni d ameqqran. D ameqqran, ad necfu fell-as, ad t-neḥfeḍ, ad t-neḥrez, yura deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ih, akka, yella wakka. Yenna-ak, d acu-t ttaṛ n ujeǧǧig yettwameḥqen? D rriḥa-s taẓidant umi d-yettserriḥ. Yeɛni d acu i nezmer ad nekkes d lmeɛna meqqren neɣ d lbaḍna deg wawal-agi? Deg wawal-agi, ujeǧǧig-agi, lbaḍna-ines neɣ lmeɛna-ines d tameqqrant. Mi ara k-yexdem yiwen lbaṭel, ad yili terfiḍ fell-as, acu ad d-yeffɣen deg wul-ik, ad d-yeffeɣ wayen yellan. Ad s-tiniḍ, ya Ṛebbi semmeḥ-as, ad s-tiniḍ ad k-ibarek Ṛebbi, ad s-tiniḍ ad k-iṣṣer Ṛebbi, axaṭer d ayen tesɛiḍ deg wul-ik am tjeǧǧigt, ajeǧǧig ur yezmir ad d-yeffeɣ deg-s tmerẓuga. Ad d-teffeɣ deg-s rriḥa lɛali. Voilà. Tagi, d wagi i d abeddel, yettbeddil wawal n Lmasiḥ yellan d tafat yettfeǧǧiǧen. Annect-a nezmer ad t-id-nmettel daɣen-nni, ajeǧǧig d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa. Mi akken i t-reggmen, i t-neɛlen, i t-semmren, netta ibeggen-asen-d leḥmala. Leḥmala. Yefka-d am ujeǧǧig i d-yefkan rriḥa-s taẓidant. Lmasiḥ Sidna Ɛisa d netta i d argaz n lemtel amezwaru i nekni. Am akka d-tenniḍ, ɛeṣren-t, wwten-t, jerḥen-t, qehren-t, idammen-is ttazzalen, acu d-iffɣen deg-s? D rriḥa ujeǧǧig lɛali. Ya Baba Ṛebbi, semmeḥ-asen. D aya kan i yellan ad d-iffeɣ deg-s. Qehren-t, asmi d-usan ad t-nɣen, ad t-zzuɣren am izimer i wakken ad t-zlun. Ɛni tenniḍ-as, yekker-d yiwen unelmad-is, yellan akka am nekni, qqaren-as Buṭrus, yeɛni yeččur d lkuraǧ. Yejbed-d ssif ad iwet, ad iḥami ɣef umeddakel-is, ɣef ḥbib-is Lmasiḥ, iḥemmel aṭas. Yenna-yas a Buṭrus, sers ssif-ik. Voilà. Kra n win irefden ssif ad immet ssif, yenna-yas nekk usiɣ-d akken ad fkeɣ tudert-iw. D tagi i d tayri n dayem. Ur d-yekkir ara, a sin usan-d yenɣen, ayaw ad s-nexdem lgirra ad t-nfak, ala. Ala. D leḥmala, d tayri n dayem. Yenna-yas usiɣ-d ad fkeɣ nekk tudert-iw fell-asen. Awal-agi d tafat ara yettfeǧǧiǧen deg wulawen-nneɣ d yixxamen-nneɣ. Voilà. Voilà. Yeɛni, ameslay ɣef waya, nezmer ad nettmeslay mebla aḥebbus, ad nini. Mebla aḥebbas. Xaṭer aṭas n lemɛani i yellan, yeɛni Sidi Ṛebbi yefka-d, d tudert i yellan deg wawal n Ṛebbi, a Dda Ɛebdennur. D tudert i yellan, d agerruj. Agerruj ur nettfaka. Agerruj ur nettfaka. Ɣef akka i yenna ḥadret iman-nwen ɣef wayen i tsellem. Meyyzet ma tsellem awal, d acu-t? Tbedreḍ-d zgelli imasiḥiyen yeslan, iḥerzen awal n Lmasiḥ deg wulawen-nsen, yumnen, iqeblen, yefkan tudert-nsen i Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Meɛna, si tuget, ad d-iniɣ, n uqehhar, si tuget, ad d-iniɣ, akka, tiwaculin-nsen ḥerṣen-ten, ḥeqren-ten, imi i qeblen Lmasiḥ. Mačči kan d tiwaculin, lameɛna ulamma ahat leḥbab-nsen uɣalen ur ten-ttlaɛin ara, neɣ akka di tudrin. D acu n nnaṣiḥa i tzemreḍ ad d-tefkeḍ i imasiḥiyen-agi yettuqehren? D acu n nnaṣiḥa ara sen-d-fkeɣ i imasiḥiyen-agi yettuqehren? Ad dumen deg ubrid n Sidna Ɛisa, ad tdum tafat n Sidna Ɛisa deg wulawen-nsen. Ad idum wawal n tayri n dayem deg wulawen-nsen. Acuɣer? Axaṭer awal-is yettṣeffi bnadem. Ulac deg-s ayen ixeṣren ad d-iffeɣ. Xas ttwaqehren, ad d-teffeɣ tẓallit, ad d-iffeɣ lbaraka n Sidi Ṛebbi, ad barken ula d wid i ten-ineɛlen, wid i ten-ireggmen, ad semmḥen. Axaṭer tazmert mačči sɣur-sen, Ihi, d tafat n Lmasiḥ ad yettfeǧǧiǧen deg-sen. Axaṭer d ayen yellan deg-sen ara d-yeffeɣ. Ad teffeɣ leḥmala-agi, ad teffeɣ tayri n dayem. Ad nini belli nnṣiḥa tameqqrant, lmaḥibba, tayri-agi yettak Lmasiḥ Sidna Ɛisa, teɣleb leqher. Win ad d-yasen ad ten-yeqher. Acu ara tiniḍ ad d-yas yiwen ad k-iqher, ad s-tiniḍ ad k-ibarek Ṛebbi, aql-i ṭṭalabeɣ Ṛebbi ad iḥun fell-ak, ad k-isseḥlu. Tenɣiḍ dinna, yettsemma leḥmala-inek teɣleb, tenɣa leqher-nni yellan deg-s. Akka. Leḥmala teɣleb lkerh. Akka. Tanemmirt a Dda Ɛebdennur, tanemmirt i kunwi ad d-iqqimen yid-neɣ, ad ken-id-nesmekti d akken tzemrem ad aɣ-d-tarum, tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem, nekni newjed ad wen-d-nceggeɛ taktabt n Linǧil s tutlayt n teqbaylit, awal n tudert, neɣ s tutlayin nniḍen. Nezmer daɣen ad wen-d-nceggeɛ lfilm akkagi i d-iḥekkun ɣef tudert n Lmasiḥ. Ssutret-aɣ-d kan, nekni newjed ad wen-d-nceggeɛ akk annect-agi. Ihi tura nessaram d akken nesɛedda lewqat igerrzen akked Dda Ɛebdennur, Dda Ɛebdennur yeččuren, ad d-iniɣ, d sser, yeččuren d lefhama n Sidi Ṛebbi, axaṭer Dda Ɛebdennur d aqeddac, d win yessexdam Sidi Ṛebbi i leqraya akkagi, i usseɣer n wawal-is, xaṭer Dda Ɛebdennur d aselmad n wawal n Sidi Ṛebbi, mačči d win, ad d-iniɣ, yettmeslayen kan akka, lameɛna yeẓra d acu i d-yeqqar, xaṭer Sidi Ṛebbi yefka-yas lekyasa, yefka-yas la sagesse. Ihi, ay atmaten, ad awen-d-nini kan ad nemlilet i tikkelt nniḍen di tayri n dayem, tadwilt yettmeslayen ɣef tayri n Sidi Ṛebbi. Ihi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ad nsel i ccna-agi n teqbaylit. Ar tikkelt nniḍen, bqaw ɛla xir. Nusa-d ad nɣenni ɣef Sidna Ɛisa, yis-s i d-nini, yis-s i d-nedda. Nusa-d ad nɣenni ɣef Sidna Ɛisa, yis-s i d-nini, yis-s i d-nedda. Fell-aɣ iḍelli, iḍelli d wass-a, mazal ad tili ur tɣelli ara. Fell-aɣ iḍelli, iḍelli d wass-a, mazal ad tili ur tɣelli ara. Yefka-t-id Ṛebbi d asfel fell-aneɣ, yewwi irkulli ddnub-nneɣ. Yefka-t-id Ṛebbi d asfel fell-aneɣ, yewwi irkulli ddnub-nneɣ. Fell-as ad nɣenni, ur nettsetḥi ara, d mmi-s n Ṛebbi, mazal-it yid-neɣ. Fell-as ad nɣenni, ur nettsetḥi ara, d mmi-s n Ṛebbi, mazal-it yid-neɣ. Yemmut i lbaṭel, iwakken ad ɣ-d-iḥyu, wagi d aḥemmel ur nkeffu. Yemmut i lbaṭel, iwakken ad ɣ-d-iḥyu, wagi d aḥemmel ur nkeffu. Mačči la iɛeṭṭel, akka i d-yenna, ɣur-neɣ ad yeqqel, yiwen ur t-itettu. Mačči la iɛeṭṭel, akka i d-yenna, ɣur-neɣ ad yeqqel, yiwen ur t-itettu. Sidna Ɛisa i d tawwurt-is, wi bɣan ṛṛeḥma, iban ubrid-is. D Sidna Ɛisa i d tawwurt-is. Yaw mreḥba, iḥemmel-iken merra, ur ttxemmimet ara kunwi d arraw-is. Yaw mreḥba, iḥemmel-iken merra, ur ttxemmimet ara kunwi d arraw-is. Yaw mreḥba, iḥemmel-iken merra, ur ttxemmimet ara kunwi.